ye Yesu Kristo adama baby amenu mienu na nka ye frɛ no enka no pay se nkwa pa se benya de enka be ye den se di sika pa na eto nkwa abusia amenu mienu frɛ mu yi ujiri sanka ye betumi enya sika na yetumi ato nkwa yi bi anka ye ntumi da Nansuri yanko pado no pay. Ode nkwa na che nkwade a. Yebeka sa no pay Yesu Kristo wa yade. We every George agenchen. Yemwa kwa bad DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia morning show no so. Me no bet na free samre. E kopem no nwotwe. Me ya cross over ya kofa Abraham chen me ya kofa ya pomudimu eye afutuo no edi ameje so ye Nhyiraba Kwadwo Sammy bi eni fi ha no be yire pa me DJ ohwe enyum de gumma me anope no eye DJ Omalion nsa no adwuma no Vitene de mako piem Facebook no so no anopa be sa tena se ne ye di nkomo e wo man Ghana nsem ho e de na ekoso wo man Ghana mu ene nkomo be na ebedi ho ensem be na ebedi ho nkomo no pai ensem no do so pa so no me se nenso ye vast day ene Ghana ebewura pa enti anopa de kan yan se Yesu ye da wase na wa ya de enso me ka say live for Facebook no so any YouTube nyina e capital D capital L FM now was 106.9 dia ka ho with dem prekope ubetimi de wase da messages ne dia ba no pay e beje mena kenkan ne nyina e dia ma WhatsApp number ne nie 0593 406565 0593 406565 Meka wo se ne efiada Ojefo abosom de toso edu nine Emfimpimienu ni aduonu enum nie kakra twene po yanko po kura yense de etwa afi nso ananu ya yewura 2025 emu 2 months na ekwa wiye o Messi ya twira botan bi na botan no so ye hwan ya Mame kwa brasa tenchen e wasakumo no. I say good morning and I say hallelujah hallelujah hallelujah. God is one. Amen amen amen. Every brother set tenchen o di free sakumo no. Sina no pencha kese nkoma. We say so amen amen amen. Every piano nchen wo di free tema Newtown.
When see free near Ben Manchain, the day at the Asabre. Or so that you didn't point your passy. Said Nanswama who da for. So I shot Nabusi in Abo or by the already okay, Nasa no pay that was you. On Yamios. Where is it? Good morning. I say it's another Friday. And I say happy Valentine's Day to all DLFM Callers Association. We have free senior man himself. Kofi Ba Odifra Shaman Aye Diamond City. We are going to finish a year there. And I pay a chow near Busianina. We say good morning. Thank God it's Friday. Amen, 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 amen. We have free nearby Mephian chain. Or the free Tema Community 10. Free Tema Community 10 there. You free and in French more Tema Community 11. Every year nearby Augustina Coffin Chain. Or say amen, amen, amen. No kwasem se Obia mu ye fo. Yesu Kristo nso wa mu ye fo. Ode yemfum se wanyina acha yende a. Ye kan se awrade anopai wo ma ye dawase o. Once we bet me friend was said no Eddie Aba. Nansa na no pay who be here say obenum suo. Ano pay me ka say who be here pass obenum suo ano pay. Na benum suo din so de na yen supa na ese onom. Onyame wo se aye. Omodi na kopa Lumba supa e kire kwan na num bi wai. Ne bebo wa pomodin so ne matimi akonka de ama ho. Tune Ghana de shia mota etu nsuo ton no. Monfo bani fanche Lumba supa aka kire mko tubi fan ko akini. Nsuo ekofa de ko akini a. Eni semana ni nyina Ghana fato ni nyina de amofri se. Edi na da so na nkasa no. Odi ko adwam a enka dwana ni nyina sa. Ankonkra bia so ade udwuma. Send the program bia wo ya obehia nsuo no. Bani nyina akoda Lumba supa. Niamwa yen sopa nso awodo bia wo penyina. Adwuma de ne mantumi ko kan fa ma o. Akonya kase ato ho de magana hyenkafo. Mo amunim ki atwie. Mo nso na bobo ya atwie no. Monfo bani fanche Lumba supa ka che. Nemko penso ni bi fan ko akini. Na Ghana de hye nsu panom na bosum du amanya sika de agumbotom. Fempelifo na gimu nkire ma no pay.
0555 274 757 and 0577 475 343. Addition so mo dance ba nimpotem. En ha ho mo anamon enko Lumba and answer Lumba super impenifo akachi o da bi enko ho. Wo de na koye nua pa madam abanya me chenchen. Ne ko tu nsuo ni bi won nchen na koton. Na ho sika ne bi mra botum wae. Ye nua ba abanya me che. Ewo eye dansoman. The top no eben Lumba Sport. Oben appear to sile nim ewo dansoman. So na naji mu nchire mu nyina. Eye 0557 349 401 0557 349 401. Sanso na de hia mo nso so mo wo eyo fanko ne potem wo amasaman wo poku ase ensan wo a ha ho nkolumba nsu pakache efise mama Vic afa nsuo ni bia woton potem honom ukopie mo fanko eye sport emma oni eye washing ben de hwani mu the shop no esan ben onyina se ewo sport emma no wo fanko mama Vic naji mu nchire mu nyina eye 0500 680 783 0500 680 783. Alphabet me afre 053 40 50199 and 0593 40 6565. Now what's the no fabra no pay. Hello, good morning. Good morning. I have found me biaka safri. Ipa chane pe masa danen ko. Chane pe he danyan ko ponse. So no ban adena adapo kwasa chebi. Ida so pia na pe chema da bojo moje bi mo kusan na na pe ka se ntiran kan bi adin si amen. Amen. Hello, good morning. Good morning. Senior, would you know biaka safri? I'm Kassi Center in the Miamanda. Meeting the Kwame Paul. Bra Kwame Paul no pay, my yentiu, was a danen ko. And the pay the grass, so we're buying, yes, red and answer. And the master so on sign, no buying a penny name. So then I'm with my not doing it. Amen. Amen. Hello, good morning. And I praise you. Hallelujah. And I privilege because I fly no town. My Lizzie, my entiano pay. David Bay, I drink your crab, she read. I'm a young dear, and it didn't come. If it's only who your body and form so near mat to be a chair, yet that is so full. You're sorry, I know about time in Secretary. And I won't why my home master, your cousin dinner and Yamanka. Amen. Hello, good morning. Good morning. Senior, would dinner be a casafri? We, Doctor. Ben Champana, Suhum, and as every duty. Dog out of pay, man, as a dan quay. And not Yanko say, say, I feel I shall see in Kakra, in Kakra. Many may and then my yet in Comunal pay. Now on my Ghana, at Ben Champana in car. Now, tactically, no, I have the duck, and I'm a demo of Christian for Yanko or boss row, what I better not say. Amen. Amen. Hello, good morning. When Timmy and so facha me pa. Hello, good morning. Good morning, Ofa. Asorba. Auntie Maggie. Auntie Maggie, yeah, me a dom na monswe. That I used to say no pray dear. None of the young quatsay and the fee. The brain, no one air commodity. I could you want say that for 3 years. Emoji di mu afin samia see e dey aseda ema otiase so nyankopon sabi won wa atwa mu kono ye nchen won e ya dum bi manyame de adom yen enti wo da sore a na wo de aseda manyame wo akatre nyame se ewade wo so na wo kro na wo mu ne hihye de a ne wa gye na buragye ne ntiase so o man Ghana wa bie ne kan fefe e de ateyan so wa ma ya nka ye kete na ye so wa me ankase ye ntutu ye pono mu ne ye na le mo mawurade bie yan dia sa na didi bie nwan a
na ya sedan kuto me dawrade asema DL4 adwumayefo nyina edi mo pani odam no nyame nka mo na wo mo mo nso me ni mabusua o my Ghana mu nipa mo fula ne pani nyame ahwe yen so a ya sedan kuto uni nyame nyajuma bye bye Auntie Maggie. Hello, good morning. Good morning, Ofa. Majoni. Aha, na pede macho pa. I can say. Ana pe ma asedane nko. Asidane se ma ti won kai minim se onu obusu nyina mo ye me de Nyankopon ase ma won kwan. Amen. Sanda Nyankopon ase. E ma dia le dwumafo nyina. Ye papa da di Lumba, oni ne yiri ne busu nyina, misu me busu nyina, Nyankopon onkai nyina ho Jesus. Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning. I hope you didn't be a free. Lydia, me ka say come say. I hope you didn't no pay. Ano pay ye de hu ase. Wana gere na na hu mobo. Wana ban boss a wabo amaye. Ano pay nye yesika, nye date, nye ya hu otin nye nyansa. Ya atum biara kwa. Wana tijama dabo chumo jeri de asesani. Yada na se wa dumbo janenti. Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning, Kwadwo Sammy. Senior, we didn't be a free. Which one do you? Champion of pay ma asedane nko. I'm a pay media radio so washroom so ma at the party. Amen. Amen. Hello, good morning. Hello, morning. Senior, we didn't be a free. Didn't coffee quay. Yes, at the book. Champion makasa fi didn't call for my Young Mama Yadum. Moja dia fisani tachimanda abokimu ade achi me yiri ni ma ni mamenum Nyankopon eda na se. Amen. Amen. Hello, good morning. Hello, good morning. I have found you be a free. That's why I found a partner kasa free ma. Ma partner no pay ma sedan nkwe. Eda ewadi Nyankopon ase. When the bind ball on his of Enquires be at Cheyenne. And pa eradisa aye eradisa aseda. And a pay at Benina or soon Yankopon there. In Yankopon Yaju. Amen. Hello, good morning. Good morning. Senior, would you be a free? Most is new Dawonya. Champion of pay ma sedan nko. And the pay the I'm working and he said, Maunli, Mochumi. Amen. Amen. No kwasam Nyankopon owotumi ampa. Enche bia de asidane besi. Me yakoku anka tare mu akwakodin koma no pay. We say good morning, I thank God. And today is Friday. Abna fatia da sepa. We so free mama young and chain. Was what the free dakuman. And we tell me say thank God for today. And now the yanko pass a pan homano air brinky say ya I mean funny say hello, good morning. Hello, Nhyiraba Kwadwo Sammy. Oh, champion. Kofi mani. Ofa unime. Ashama in Diamond City. No. Ana pay ma sedan ko senior. Ndi tampa chon ose. Nyame adom metiapo. Bede ma se da be nyomfo. All right, it's you Kofi. Ugwa me radia. Mawo, sabekada kumfama yakwa. Ebesia inta. Tubwane chunyamia Mawa sabakada kumfamu wapa Yabeswa inchasa Isonye mumfa Nyadidio Nyoni nyamfu Ishia Na kumfamu wapa Yabedia na sale yaku Amen. Amen. Wasu nyanko pontina. Hello, good morning. Good morning. Champion, dino biya kasa free. I from a bell make a fit tema committee 5. Braben anopay asedan nko. Anopay saya terima kasih sama Tuhan Yesus Kristus sama keluarga. Amen. Amen.
Hello, good morning. Hello. Hello. Senior, Odino Obia Kasafri. FM Patrick, Free and Jalaba. Brapa Tano pay Macedonian call. There are just or the Babaka Matu. And in the Butain now, there are just when you are oh, yes. Amen. Hello, good morning. Morning. Senior, hallelujah. Odino Obia Kasafri. Auntie Mary New Lakeside. Auntie Mary, one hour, my last call. If it's a minute yet, here, pa Macedonian call. Nhyiraba ye de radio state ma wonkwa ma father nso nkwa ma obi biara nkwa DLFM college members nyina nkwa minsu mini mebusu nyina nkwa se radio amane han fefe fe ya beto yeso ya na ndwe ho se yenso ene 14 February be ba betu yenso abetu ya asundwe mu a ese radio da wasio. Amen. Amen. Yadi asidani besi. Wofra binti mi emfe bi ofacha me pa. Emle no edi kawo yanim dada. Anopay mi nuba be wura kuwa krata anim na yakwa akodi nkoma hwensema hodo enam kuwa krata anim na ansa na no we ye Fidelik ayete wo Facebook no so sire say good morning and Monica sorry good morning no see fitri Monday ekopim Friday de enyankopon wo ye kese pa na wa ya de bebre pa so wa hwe me na mabusu nyina titru ni DLFM College Association no ani DLFM adwumayefo nyina and ya papa Charles Kojofo susu nkwa ho every year nia ba Monica Salwo di free Germany Dortmund akofano pencha kese nkoma ho we said ne e vast day ntino e drum han mu be wura papa nya asem kuma kura na medi Kenya ntie mpo se e kedua mbo ha na kura short omo chairman na be ka kire me anope e bi ntimi mfa ne di ntu dwante sa e be ha dwen kakra ene enya asem kuma okrom ha o amanfo be yom hu papa wonkra ha sei Obia mo bi be di anko nanso odi ye no wantena o we ye free papa Charles Kojofo sunchen aka Daddy Lumba e papa wa bimpa o ono ohunu achirichiri ade ene oye ne ne menyuma oto ye no ho dodo na cheye pa nanso oto nyom na eye adwuma te se ne enwuma ya to no foforo sini no pa mi sale tu anopai entia kase enko envama mama Lumba no pay mama me chia pa sibale dia no pay yankopon kan ba bia wo bia nti bia kwa kama wa ye na se cheta wachi de nenen etina wo behu ye wai anopay mi fa nwura kura krata anim ne yankodi nkomo anopay na ye hye ase enfremfri de ye the national voice kura krata no na asema eda krakata nanim anase bena headline no o say can you foliata oh no akane no yogma Ghana photo sam for na da Ghana yesika sem nyina no na krakata ba mane say enipa bi omkoto hye no so ewe ne fie no entwa ye efrise ba ne sa ne kabi mamenka bia mamu no na ne tiri eyesi ase ne senti sa ne mutu ekoso na no da enipa bi eba mo homoden say free national security tell say free him fa amko ni fie so mko hwe na akwa ne de oh anko ye kura kwa kate e de eye OSP mfoni apa kisi ajaben ana African ofoliata o de ninsesi na bodwe se na wo si hey entimi pa me na minie me besom Ghana nti de maye minie kan ofoliata na wura hoye pa kirim sade a eni pa bi de ye no kurum ha no asem de ye ne ye pa anya sem kuma
Efin so dam kese mo ma se bedwam wono ba no di ni eye Mahama Yalga ne foni da ha no me sei ene wo kire mi se majority no e de chopa kese pa mekanofulata e wo me nipa bi eto hye no so e wo ni fie a omokomko akwa ne nyadoa no omo kire mi se o dam kese ma se bedwam no omo pa ne chew evizedi esi ye no na nyade sefatanti entwa ye kura ane so omode ho chopa kese e dia ba ebien so ubehu MPP amanyokronom wonom eye national organizer e de ma MPP amanyokronom eye Henry na nabo ache dodo abon mla ne se na napi ni foni da hanom ene microphone so do sisi na dem no nyasem kuma o kiremu se OSP kisi ajaben anemo awutu ye na wutumi edeclare kanofulata so waye wanted no o kiremu a aba enya kwan pa enya kura every se kanofulata mpo emra wayaro no otwera krata ede koma Ghana mpanifo se ne ho dodo nti okwa amonone akwa kosiki eye medical attention ne ba ne se ne okosa ne ho yade aba watwa krata edigu nanim asese wadwane afi omanyim nti babibia ebehunu bia ne yenche na nka na no mponka edimpa bi kwa hwe na chi akwa ache ne kura bejiska okuruma okirema adabi sana motuo ne koso no nyamnyanim nukure ni entwe ye kra nsema hodo we nyina ye nsema hodo a ewo the national voice kwa krata ni anopai yade mu nsem ede esomom sanso na the daily search akwa krata no so babonten na kopie mu awa de hia wono mo eye brim central na omo ka se kiremi se ye MC ya mo pen potem wono mo no eye kwisi brakon sagana mampene John Dramani mama wan mo ni din dia wo mbedwa wo ye pa wo mu mpa obi ase owura ni din de eye kwisi brakon enom ena de hia wono mo eye brim central wono epen ni senti gana mampene anopai we de o chamia ni wasem ka osena na wasuma kurakatai ede honsam ede eba montre so efin so mo kirem se school under tree ewo bono mantanim brabehwe o eye border atechirefo etwetwere so ewo bono mantamu no eye dua mango tree bi mango dua ena wono mo de board na si hono ma emofra na tratra kyese ne nkonwa ene bo so a wono musua de ewo bono mantamu akwakai bo ha mane yese Ghana de ye do ya trasa se betena se ne emofra akwatene nuase na wono musua ne se we watia bi firi so be gunkwada yi konso a ne ye kane sei ye kane sei ana nimpa nkola yi bisua de omusua de sa form 3 student omusua de e wo twere so a obi apie akọ nwura mu amekasei yaje ne nkwade afiri ne nsem na musan sua de wo nuase de a enkoye kura krata dia da so e the daily search at kura krata ebo ho amane e na no pe yenko the informa kura krata no o say nothing but the truth anopai odiaba na kura krata no esaka OSP NF nso kanofulata nsense no yedi kan boso ti no ehu hia se be koso adomasuko bieu efe nso no so kirem say eye asoya ohwe magana ya pomuden so wonom kwankyerefo pani ebo Alexander Afanyo Marken na baso ye pa sa desha mo wafutu ni mpotem a mo wofimfi matani mo no emra ayemto ya de kan wonom yi obon ho moden ekoya ommoa emdura hodo ehu behia nyina de koma won edi sika ede bo ade hye na wo ho aka ni senti ana montu adom ko omo ma se bedwam wonom ba no dini ana afin so afutu ma se bedwane honorable Alexander Kwamena Marken no waya ade apranti Ghana fo nyina mo nsem fama ne fise de waye enya nipa nyina na betu sa ne mo wenti Alexander no pay Ghana Health Service paid for ebo abaso yi pam yensan kopie mu ewo the daily Ghanaian guide o kirem say we will work in the interest of all Ghanaians vice president eno dia ato ahemfo animan Ghana man penen abede akire onimnyamfo her excellency Jenana opoku ajiman o kirem say won bekoso abodwumaden na wonom ne ahemfo na kabom abo ma Ghana ne chekire enne kan kono eniama atumi akoye pam sana ko wakata ne fight so enum ewo eye the daily Ghanaian guide ko wakata no obode wuro se dumso nam kwamu aba enya sim kuma okruma ne nyina ne se eye power producers ne bi kirem se oman Ghana edi wonom ka 370 million asika we enya sim kuma nti so omonsa nka de ombendum mu fidie ema Ghana fo yakoso adosum nti we momma mpa ye ntekire na mpanifo nkotua ende sadia maso ba ya hyepa okroma ma ya asem kuma kram yanko the daily analyst ku akata no ene wo kirem se wo ba hu se Anas aweme yawo nifo ni da hanuma omode na ade ya hye nanimu ate se wo hu nanimu kram ene afen so aka ne president
ede ma Ghana Football Association no ne den ede kwasi yantachi ne foni da hanum na sede na nemu ma kwasi yantachi sira wo sere nyase mukuma kura na katafata so miansa ne nan no bo amane SM court discharges kwasi yantachi as Anas fails to testify. We na nkomo hwe ne mu sen kantrada eye court twen senka Anas bepie court na kwasi yantachi santa intensa ode bo no enkaje wakokodi adanse nanso Anas entumanyi nanim enkokodi adanse enti intensa hodowa ebeta kwasi yantachi wakopie mu court no court abodi agwene kwasi yantachi wafa ne tiadia wagidi mukura wakwan na ho so asabi okwaduo okokura wafa ne ho de die no Ghana ndie saa woyamfom so a dididimu saa nkose hwe ni wafa ne ho adi kwasi yantachi ne ho so abroba kwa katai ede ho nsensem ediaba saa na daily graphic ebo amane yekirem se eye a Greek ministry na bo ho modern amikese no mahase ewro ekwan do betumi afa so aboa na nso awodo de petepete no ma yeso me no ba ye no etumi so na bribra no wono mbo adwumade ya mensa awodo we ka na enche bia mo betede e mo manga na so kuaye etimi akonkan ya kwa kratai ede ho nsam dia ba saa nso na eye adwumaku awodo ma modern e ma manga na yens enyinam kanea omugba amane ese wono mo so manga na de omuka eye $370 million nti Ghana penifo moto mbedum kanea no enso so kwa kratai the daily graphic ede ho nsam dia ba eno so anopay ensam no edo so yepam Samsung national security under fire over Ofoliata house raid wins the yellow public place anu aba ho amane enti yendo masiko bia kwa kata de ho ensam so dia ba Samsung na Mahamas appointment sparks anchor as Krosak reject new CEO no omo kirem se Krosak company for kirem se new CEO Ghana mampani abonde omo mpe ne senti wono mokwa akoye ye chese be ya Ghana mampani beti omone na na mutu awatu no ono nso atimi atwasan weni nsima hodo ba kwa katema no pay DLFM ho mo bia money show no so no yede mu nkyeremu nyina yede esom anopay na anopay bedin komo ye bedin komo enkomo ne doso pa ye bedin komo anopay na nkomo ye bedin doso ye pa Ibako piemu okumase sentimentenem. Nembra da yohesem bisie okumase. Eye krofrom. Na sem na esi ne mu awira mpa. Baba wa ne den. Edi ni mako Patricia. Wonyam finhia no aduonu nson. 27 years. Onka bi nhyiemu. Oye momo vendor. Kebe oya adwuma no mpo no chese na ben station pa wakwa withdraw sika every bank odi baba ya adwuma ayi sika maga na adwadifo otne shop no mo hwese nipa bia ba se oyi sika onti on withdraw sika ma no wa ya adwuma na wia ohwese tu atofe na chi se dima yawo mekase oda form team kanana empenifo rush ne dikopie mu ayaresa bia no yenu aba na jemu na asem no mewira ho papa ya de videos ni foni nyina begu Facebook no so e ma wonso wanya bi ahwe e besa kokumase ni ani ama ne bofo akodi nkomo sesi amekasa sentimentemu ani ama ekosen e besa di nkomo akopiemu ewo eye Accra Central na nyina ne se nansen enye nansen po hya ase achepa okopiemu wankrabo premantemu Accra Central ne mpotem eni omanga na mantama hodo ni mu a pavement ampenifo yi akwa mu jato ho se nimpa mfa so enantenso no afinso bus stop ahodo no enadwadufo na gine nyina boso nti Ghana ni kokrom a onya babi mfa enne nimpa ne ka ne dia prepare wo kwan so ada Ghana ya gede yin wonnim na sa ho ka ne niam a ateni obedi wo krom ha na nya sem kuma ede na yaji wo krom ha eye hwanya sede na yese wo yese otu sa na mo no adwadifo no so be ho na assemblies na kwatwa ticket dia ma wo no omutu yato ndemo so hunu ne se de mo ye mfumso bi ani ho asenkafo ne binimo bre udu Accra Central ho no ma oboy be sa na nipa di niam asikwan ma woton hwan ye kamafo hwan ye jefo hwan ne beka bia ma ye be ko Olivia Boga nchan ewo Accra Central kwedi nkomo no pay eni adwadifo ne bedi nkomo
Said DNT and I'm penny for Sidia Siho. Now one of my free drum. Eton nema wa kwantimponum adan. Nansa na mama mfa nkɔ Kumase. Na nkoma me di kan de to wani mo no. Ababa wa ne dindi ni Makon Patricia. Ababa wa impasem powder ho ne se ne mama wu nansa nyancha bia na ne mama wu ye. Ne mama wu ye che na ababa wa eyi adwuma nduada. Akronfotechi amam yenu etimoto back so. Etimi akoto ahya abaya we so etimi abonutu akuna to atwene keke a wanye boni bia. Na ansa na ne tienie we emre tuo no 200 no tienie bia atwago ye ewo kurofrom Asante Mantemu. Any a wooty the year course and rada from Kumasi Asante Mantemu. Na ye can one my Facebook no so any YouTuber who no way. Kufitela dama or the video na to so uba benye bi na wahwe de amaya no pay ba behwe ababa obia na wote na oye na dwuma se mobile money vendor oye na dwuma na obia anya onja mfumso obia kan hwenhye mu wakoyi sika e de free bank awaba oye na dwuma ababa we na dash stretch so ameka say wawuyi we nya ba kon anya mienu e hia se Ghana hanye no achapa de biada momo vendors na etu asu na yabo amutuo eya adwumayefo na ntutu ne maye anase eyobi so ase de yeso oboa na sa ne matumi koye na hoba monsem emu yadin wo mayi mu ana yesi adwuma ne kurayim obi si kopa adwuma yadin na ne nsa kwana no anya bia hwe abusuan so a na tim kaja yabo no tu akuna twene keke okrom ha e wo na nipa ne nyamfumisi obia yenkwati owura bia ono nso hu de esi ye nyina yenkwati ama ne bo a odosom santwerefo e Asante Mantemu efe ni ababa wa ne den ede ni Makon Patricia ni hu a atodwa wa Kumase nim demtia ze bia nyu pe tiamta na de na ato ano oden sa tram se wo ya no ayesuo na bia wato na ezo suru tuo ni bi tiam se da we de ntimi nto sa demtia se ba kwa sa su biem timpaja mitem za kwa ni kure tuo timia ze ga na bu ahwe na mitumo to tumo na so mo ma di kan plan re epo ida so mo pa Romeo ana mo pa adwen kwanta ho ana so mo ko straight unhunu timisa kwa manim akopie di cham so am hia mo na so mo de ga ne ba manhia ana nyina kwa ne ko yi ntima ta kwa na mo gya ne yi no yi na de to ba de na se Ghanaian yamedia timi gidi sankofo na friend say obe iska ti ori de wan samo to nusu bi to ni gina ni gate ni inside no mujina ti so iska na one person on this 20 scene fe to board no jam na so ere obetra moto no so se ka ko be gina ni musi akon timi ni iska no yere enko oni nyina gina gate ni mo inside ho ana gate so bia hwe side say ti ehunu this so de o say ere wuni pa no yere ejina ho no ti e we aso abu ahwe for ma so ma tu moto no ma yere on ko sa tu 20 ba account tu no tu mienu pe mi no do aje se o ma jisika no all the boys can say no muchiko so ya so won fa ma won mo eti ma the brand nation ko na fati sana ko to boy to no nya ko this kind o je mu no this kind ko sana ko ba mi de mu ni say the customers na oh en chai sa be wan na wa beba 3 mu 1 be si eni a wote odanse ne ndo adade si Kumase na ni tua mu a ababa wa ni den ede ni Makon Patricia wote ni shop ma wo ye adwuma na oyi sika ma amanfo bi akobo no tuobla Facebook no so DLFM 106.9 na de ye kan wa ma uhunu ho hwe efri se emfoni ni videos ahodo ni nyina no eda Facebook no so awoba benya bi na wahwe na yankwa yensem twire ni nkyɛn ewo Kumase Dixon Kwadwo Mensa nkyɛn no moya mane anopai se Kumase ɛhote sen endra dade pa ne si potenti enam so ababa wa ne dende Patricia ni Makon ni pa bi abonu to aje ne nkwa ede efri ni nsɛm yi. Good morning. Good morning, William. Kwadwo Mensa nempom design. Nyamia daro manampato so. Yamia dom enkwa wo hopa na no pai. Awra sema abeka yensa ni o. Kumase ne mpatam. Ma yenkyerema no pai. Mamena wasena. Sa mamena o kasa dia o de wani echima o group ma no wa Asante Mantemu. So Kumase kopo ni mu a. Awra sam na say a fa hani na say aye usu eja ajo chane awre ho nko na abiche wo kropom titru edie
me san say enra da no wo chere say enra na abo don mienu na 2 o'clock akwa no me nsa so no na ababa wa bi a ne di e de Patricia ni mako a o ye mobile money vendor me chere say wo yiska na say ne obesani akwa ma obi a no asani ama wo bi yiso na wa yi e di ama wo o ye say okwa yiska every after bank bi a ene ne container na say bi odi dwuma no e di nhia ni mu na abro kokko yiska na odi kan e baba bi a o ye adwuma no odru me shop ni mu obi ewura shop ni mu a na abrante kwa bi a wodi enfinsia no be ediasa ebowura honum se on first kan ma no na adehia no wogina honum ma kire se omo honum no mu hu se moto bi aba be pake ewa anim honum ba no mu nim se moto no ene comfortable mu en na nam sa de anka ne ko moto se moto no so kura ampo ayiri moto no bi anasa de wase moto no so no bi mu ya ne se etu akata ewo ababa wa ne shop mu enam so ema wo mo ye se wo mu bo pin so abrante ne ta de tuo ne kire fom ema shooter na je se wa ba kwa ni mu yo do be ye ode ne obato na nanu mu antiadu enti no wonso mu ne wo bo pin ababa wa yi ema no so de ne ko edi ne oni kire mu ewo menhia south aban ya tabia obi ngoko duru honom no na ya ba de sa abawa no nyankopon dia Mami misao sesi ekopie mu okumase krofo mu a adehye no omo nim tesen dia pa na ekoso okromo sesi ye fa ababa we hu yi se de na di chen kan no se obepie mu okrofo mbi ade a areho ene jachi wona manfo twa adwa ne abusua krambu entimi MB wano kwa no ne nsem tofo ahihye nkomo areho ne ta ene omu twa san so omu se ababa wano kwa no waware ababa wa wo emfie 28 waware oni ni kunu na tie ne baba ako na tie ene se ta asem no papa bi tie ndi jamre de odi woni tie mu krofrom a obi onim kuma asi bi anso nim se krofrom de eye ba bi a ehorum se kakra but ene no so wodu krofrom a ba bi a tai dia e sa weho ni osun na de hie wa no echa Mami misao etuo na eto ye no ababa wa no ebo ne hifa pote pa enti ama ababa wa na ntimi survive kura yi nimfim na odi tuo no ebo ya ababa we ntimi an survive wow na krofrom no sa etututuo yi ni ade efa mba many vendors no ho no eta kwaso ho no ma na emre bi a check akra be 5 to 6 years no chese sa na man na kwaso ho ma santementem policy pagina no ho no di na si form adwuma so pan ne omo ye adwuma emu odin pan ma security na asaba ma wonsam no ejina brane wa na obi nim o se we nkonso ye putu nkwama adehia wotie DLFM nze obi won ma ye adwuma kankan mo wa money so ne meko yiska aba na wa kra fie na dana no meko yiska aba obi wo kwa banga meko yiska aba nze sabie na baba wan ye because omo chese aba wo kwa yiska no wo kra wona e ben shop no se wo banga kwa yiska aba ediza we sa na se obi e wo ho no ma o ye konfetetu amu a won so ba fe ne nkro pa bo mama na ye se ni etino momra na mo mato nsha no so na monjo etino ye ne fa nye afutu mo ya ho se sika tam de wo kwa ya na wa de kukuom se de be ya tina bi nko fa asem bi an fam brem eno kwasem ye beda se pa no amade bonti kosu ade a kire beto benkum ni fa no ye be san ba won chen abedi nkire musinia eni a woti amane boni a oto nkra edima DL 106.9 ewa sante bantemo ne den ade Dixon mensa kwadwo ena wote ne nka no pay no na asem we no abomi pusa pa no pay na me wira hoyi pa eni say yembisa bisa ye ho nsem bi o ma na fa ho ba mo nsem no sesi ye kwesen ebio nso yen ma ye yem ba ma ne adwuma no nso agent ne ho ba mo nsem no aya ye toto ne sen ukoyi sika ewo bank uma me kurenkra no papa kurenkra no kokoyi sika bra ba ye wadwuma wiase no ne bra na ye bo no enji obi enji ni pen ni saa o isi ade ba ko a ye de ye nkwa gura to pre okroma ne sa adwuma na ye no mo ba ma ne adwuma na ye sika adwuma
obite chese ne eyi chiniyase keke chiniyase na wote wokwan ho ene wayi sika kutu no wakan saa na manfo de moto twam ne yekoba wayi sika na wokan bebrebe san wadwene se Obia ni honti no kwabra ne ne se de kurom ha kɔ ne insecurity na kɔ no se won ni ama ho so na wan na ho so bedu babi na beje nsɛm because andra asɛm we si awia bɛyɛ no mienu ɛkɔ no miensa ho nya anadwo awia kete ene nipa koyi sika aba bɛyɛ adwuma 10,000 Ghana cedis nti etuo di ma ya yakuna to atwene keke wo kuruma enye de de kan si ne yetasi pa wo kuruma ana nu nsu kaso ne potem ebisi ye moba mani adwuma ye fo no anopai ye besra da mo amutumi tina shop no mu saa ba ye nonkron ba bia wo ye adwuma no so wonim se Obia meo kakra obedi nti na wo de won kwa egura to pre mesra wo ade asampon kofie ukoyi sika wo banga enkra wo bia wonko akokɔ yi sika bra na bɛyɛ wadwuma na tekos no so mo sesɛn ɛna adwuma no ɛyɛ pa mo ba mani adwuma ne boa ɛboa pa ma na dwadifo ho tɔ wɔn lai tentene amanfo kɔsa wo banks ahodoɔ no sɛ na so ate ahomache obi tumi yi sika ekodi ne dwa sɛ de opɛ bia ɛboa pa na mmom tekos no so de na hyehyɛ bɛn na mo yɛ de fa ho de boa adwuma yɛfo yi Yei. Dia minimu ni se ansa na nka obi benya kwan aye adwuma ni bie no. Ese odi mra ne hyehyɛ so. Tekos ni ko heba bie nipa ne ye adwuma ne hote sɛn. Ba bia wo na ho ba mmonsɛm bekoye. Nanso ene ba bia beguda bia obi a ba bia na timie ne bisi wo. Adwuma ni krom eye no kra ye pa adwuma ye nanso no enipa nkwanti ne ye kan. Ba bia obia keke na obi di table asi na wo ye bi eye nanso wonkwa no ete sɛn ba bia wo ye adwuma no wa ho ba mmonsɛm te sɛn. Yɛmmɔ yɛ homɔden ne yɛntu yɛ hofo. Yɛmmɔ yɛ homɔden ne kuru ne yɛntu yɛ hofo because kuru yɛ tim sese ne wa mmɔ ho ban a me na me ka kyerɛw obi a me bɔ ho ban o. Akunkuma so akɔ so Ghana nya nne ne hyɛ ase na nya nne so na tuo betwa. Se yɛ yɛ mmɔ wa mmɔ ho ban a obi a mmɔ ho ban. Ɛyɛ very unfortunate sɛ asɛm yɛ tumi asi ababa wa ɔwɔ ba a wa hyɛ ase a ɔno ne kunu bɔ bra na ɔnyɛ mfomso nka hwe nhyɛ mu kɛkɛ ɔyɛ adwuma na nipa bi abɔ no tu akuni kɛkɛ. Ene mnante na eti krom ha no anibre bɔne ni kwati kwan etiti nipa eji nipa nkwan nipa amunya bɔne bi eji omo nkwan firi omo sem okrom ha no ma atete pa atete na awre ho nso Ghana mpanifo mo moa na ho ba mo nsem ne munya den ma yen na den se kobra ne kwa adwuma so aba na wanya hwe mekwa kɔpɛ aduane kɔpɛ manu aduane abedi kɛkɛ na di ma ya bɔne bɔne tu akuna to atwene wi kete wɔ krom ha ei Yewa adwuma ye okroma o. Yewa adwuma ye. Adwuma ni bi ni ho. Enipa ne koye bi nso a ne ya twutu asane wo no so akuna to atwene. Agye ne kwa afiri ne nsam. Yei. Ghana mpanifo. Mo a mo ka bi ewom, mo moa. Won so ye mo ba mani adwuma ni bi ni mo wani na ho na toto sika asem ye. Bo mode ne wani ena ho pa wa adwuma na wo ye ne wafiri se wo de nkwa di agora. Sadia ne ama konfo ni nkoto posi ni bi so anasa hoba moko bi aso wankasa ma wani na ho tama ese opon pon tam na kofie enkwakira manfo sa wona yesika wona weda da cash enti awia kete ne watu sika gu table so na wo kan na manfo ni tuam ibebo otu aku fasika ni sie fasika no fasie wonu se bia wo ye adwuma no so obi amenwa entena ho nche efise de yakoso na ehu pa ehu Kofitela betena se ne de nkomo nansa na ne besa kwa kra santo sokwa kodi nkomo ne ya kansemfo amenu we dia bom nti Ghana ne awutie mi tekos no so momoden emwa wonom efrise adwuma no obi menim kwa hodo mo fa so obi anya sem ne bisa because dey bebre sa abasa no edu ba bia na nipa nkwan so to asan mu Montoto ne ama ba bia nipa no ba ya adwuma no monkɔhwɛ hunu se ho no wosafatanse wa ya adwuma no se ba ya nipa no ho ba monsam so ebekoye enye babia kekeo sikasam adwuma no aya na ehu owuwom entinye babia keke na sabe nipa bi opedi enti no na all risk in life sa da bia no so moa yen enti ye besre na tekos no moa Ghana ni so awe mo ba mani adwuma no so wonso so boa
na ne man koye ma wa ahobambo na ahobammofo adwuma yekuo no so mo aye na bia do ne Ghana fa ye mo bododo DLFM 106.9. Enchere no bekwa kopie mu Accra Central. Na Livia Baga kopie mu honom. Na kro ne emu nsem ne doso pa. Ene ade ba kwa atete na areho pa ne sei. Wa free fia no pa. Se wo kwa adwuma so no. Traffic be che saa. Ebedu bebi na kopie mu no. Na nya ka na agba peso dudu na o. Ne mum eye nipa. Ana aje kwantempo na agboso. Ene bia hyedwa. Mesi kopie mu Ghana kokoboda nim honom a. Ene Accra Central Police Station ne bonhwe ni mu. MTT di phone gina honom. Bus stop honom nyina da. Dia post phone bi anim ni say. Chenkani mo no manita emani di o machie. Ene ohu dra be no penachi na jiska free ne nchen. Bete ma na edina kwani mo motonto ne ma bus stop ho no. O montumi mpam honom. Minim adokro, minim. Opa mamoni yeton bi e wa Ghana kokoboda nim ho. Mamoni yeton bi wo honom. Kako ebi wo ho. Bus stop honom nima bia yeton e wodwam e ye fie niam na e bon no ebi wo Accra Central. Kokko hwe kwan no de aye. E de na yaji kroma. Yesi dwama nimpa se nimpa nkodwam kodidwa. Na kwan ho na ya beje aboso no so e. Ehifo na cars ne mpaake. Enti na nimpa nkwa ho hia na wo Ghana ha biewa na. Yanko Libia boga ntane ne nkodi nkomo. Libia. Nhyiraba. Good morning. Very special good morning. Nampom di say. Oh, and Sadiati na takwe mada bodwe na emoja eridi afusani na yesi insanka obade. Amen na ujina hin sese. Oh, me no ka say me jina Rollins Park ekwan no mu honom. Okay. Na anope no edwedefo na bapa on. Oh, sesi de onem no Ghana ha de china wan sori enti kromu na went me ankoton na wan kotra office bia na sa de bia obeya disika beba na wetimi ahwe obusu wan kode na sese wo ka akiri nti na no enipa ewo kromu pa enti ukopie mo no ekromu ho no se na ekotitru efa ya na kwan ahodo a ahyenkafo fa so no edwadie no sensem no de na ekoso kwan no so yo who to say the from day one market center baby to say UTC area mo no na you consider say where market center omo ton ade wo kwa ho omo inside omo stores money ade na see the ultimate do that earlier no ade we ade be e wo ho ache enye nne see me more price na for ton ade wo kwa ho abaye say abaye part of us nti menche da nye sure say embre bi wo hono ma etimi yi omo free kwan although ye nya aban bi no ma omo ba so akọ ne ade a omo ba omo timi yi nkrofo bi free kwan ho but minda hi na omo san ba bi nti ya ade bi a me say aba abeka na me ba ha no na nka me hwehwe kwan ho omo mpanyifo no na nka me timi ni omo di nkomo na omo tire me say kuo bi na hwehwe kwan na ho na ekuo no me ba no members ni nyina no omo ma eduma na obi biara me ne twetwe nkomo so pa je so onye ready so obekasa because onim ti di obetimi akokasa na ebeda ne problem ama no na nka mpanyifo no wo ho no ma but me duadua mu no na mbehia member ba ko no so ton ade e wo kwan ho a o say obetimi ne di nkomo nti me de be ma no na ne di nkomo ba ko mi no okay mama me na nkasa hold on why hello Senior, good morning. Morning, father. Ipacho, your friend say. Desmond, Amoa. All right, Mr. Desmond. Ye be someone no pay. Say what one dia Rollins Park in Potem Honum. Yeah. And near my kwaso kroma ye hu ne say dodo na hyedwa e wo kwan no ho a pavement ese nipa fa so no. E na manfo age hodu mu nyina boso mani panya ba bi mfa. Edu ba bi mpa kwantimponum na bi ma hyedwa e mani mpa enye ba bi mfa cars enye ba bi mfa na nipa ene cars edi apede e ma traffic e chi wo krom. Ye pesi e bisa adwadifo no e de enti e na ma mo ko hyedwa e wo pavement so e ton ne ma no kwantimponum no.
Radio. But that's so good. I'm question way. I can say a pound gestion. Obviously, and yet if we are an pencil, and yet I may be about you not by you for the woman or maba, a savage or crown. The moon say the environment now you woman one catano. The penny for no and said that MY. Because I idea I'm a boy and almost didn't say you to my food Ghana ha. Over to me up baby, Eddie just said the day of Monsaba call Manua. And come here, show a Ejasheno. Obia no be me and she go on because I did about when I say I grandma and she go on because can be banned if here now. It's me to also. They could buy. Your funny say, I know man because you can penny for mom why. Because Obin to me in Castle about funny man, no the better could see no aton there be or the back abonting or the back abonting. I ain't fan of the baby. I had penny for be a me up nothing. Okay. As I say, and I baby say, you say, dark as see, said the be able to me, baby, a crazy upsna, a ship jack, a crowning, a crack. No one just say, a crack, one just know. Obia will be Jack Council or Tardia. And tip and oil okay. And to me bow, and baby knew how I bet me a cotton, and into my background. Yes, because market to say, market a walk on Hanan Casano. It's right. It's and you packet one organa has so the you know, young penny for any bit to me, a genome say, okay, you can say, Obia, ABC market say, ABC why, ABC why, ABC why. Me when you say, Obia, then your baby can say, Obia, the Bayer, a quano ban, or Metanaquan. And it's a man about that. Mammy Miss Out, where the car was that I said, baby, I'm more than the moon, Miss Monqua, at the same. Now, so still, I'm more risk my life, Echo Tomadia or Quano. Empty, and I'm more mutuino. Monquana more risk and more person say, who be for the Quanoana. Me patch position who ye kakra na yente won kan ye de bi question ntia ma yente won kan ye you can say hello I feel what you mean me te won kan pa okay te me kan say untimi ntena fie e say onya juma e den ya ade chen a obehye on say oba kurum abepi de ode be ko wano edi na obeba no nso na onya ba bi enyina e kwa ho na obegina because it's a penny phone to me, be boy, and phone. I can't make come and make an sure so be the crab every Jinaquan. So, trying because marketing also over more when your baby at now, when your baby is saying, okay. It is a Nipan Casse, a quan who Jina fine, who dear, that you be the so Baby Jinaquan. Someone may say, and I'm on a mutual so Etiamra. Oh, Etiamra, pa, but. Father, you be any day. Enti me ba me sa wo say Ghana ni bia ka say ono so ne ho kire no onya bibi ndi no ye nyina ye mra kwa no ho beton ade a wo fi sa na mo amutuo no ebebo wa man ane ne kire Father me ka say ewi ase na ye wo no che ade a chi obia wo ba bia okọ obia wo ba bia okọ ni ye kan say ka wo be fo no person ye si go ti no ebi ekobi shop ebi kofane makoton ebi ko obia wo baby awoko enti no enya de e be ka se Ghana fo nyina be tia ka se o mu nyina e ba kwa ho aba beton ade ana me di ka se empani fo no boayen esisi kan se e mayen ya mi se den ana ti man fo no yan se ho beton yen ama e kwa ho gyina no ye be free kwa no because e hayen ya te na me bi sa aya mutu ato ma assemblies no. Oh yes. They be on bed on. Okay. Omuba register. Yamawo. Yate. Enti mameni yensem training ni nkomo me da se bebre. Me da. Yo. Libya. Enti na chese adwadifo na monyo madwene se mu firi kwan ho na se china ho. Bi na ade ma akokran so me ba me share nso ne se ye won krofo mu ba ahomache be 3 to 4 no ma be shi dwan won krofo shop anim
nti bebo be 7:38 no shop owners mbeba no ma pon anwumre omopon be 5 na no ma san be shedwa nti ekwa ne ho de e na me ne ba kumpo ka no senka ha no go by right no kanye senka ka ba ha no because okọ ba bi ti se Togo no ne ade na okọ mo market center na cars ponti me wram cars ne park wa chiri ye wo parking point market no e na ha na ko ye center for edwadi nti aha ne nyina no e edwadi nti omo de studio kan fiti omo nananom so nti there is no way on be free hada yo nti Libya kwaso ade a chire na be sa ba won chen bio ye ma to ntwa free say ehu behia se yetumi kɔ emefo mpanifo nche ne omukodi nkomo se de na omo so ya fa ho nice one because once omutumi je to ne de na se omukra ma omukwan se omunkoye omadwuma okay aha nti ye be kwaso ade a chire nti no de bomode na ebinim nkasa engu ahoma so na ye hu kwan be fa so aye ne mpanifo so be di won nkomo na sa inconvenience ahodo e kwaso okuro no ye hu kwan be fa so na to betumi atwa yo mate me da se bebre me so me da Yensam training Libya Boga na tenenka no e free Accra Central Rollins Park adwadefo na ka se kiremu sei omo ndi baabi ombeto ade omo so ntumi ntena fie mekom enku wono mti no se de ti be mbekwa kwan ho akoto omo akoton akopom no aduane saa enti omo so nim se omo nkwa da san mu de nanso omo kiremu a se ombetena fie pa na ekomade omo aku omo de ene kaka mfo omo so nku omo nti Ghana hebeduru boshi asa ase de ma mutu kwa amanone no de be no wakwa hunu se amanone nkura hodo no yaba mmode ahyedwa wo ho akwabra ne te ho ebodo nku mmamone opa mmamone ye ton bi kakoni ade wo kwan hoda ne mane bi wo ho no mu a empanifo na wo ma sede ye yansu ye wo ya sede ye se ye emra ye hyema nipa ese nipa tumi di mra so na o ma na ebo ne ye kwa yanim ibo ye ho moden se betimanya emefo mpanifo ne o madi nkomo enye enkranko a wo Oman Ghana mantama hodo ni nyina mu saa na ekoso aye hwan asede no Samuel Owusu o se ye ka muntie no It's DLFM 106.9. Ai debi ye kana wanti a obehu wai nansa me fon ko piem ewo vidank he campaign fo akache nyane wo biara aju ni padua da boso titru efa o kidney ene liver ho no fa ni nyina vedan eye vidank he kan ye moa ni yentu asese hu fa ma o ye yen sorosoro yade ne mum yetu ase kura eye fatty liver Obia bonne na dos ade enti we bibi kakra na wabre on so pomuden enkon kan fa ma wo ena wodun so protein age abosu yi enkwayo amoa wo emmoa ba kokora ekrokro sa atwe de akwanse de aku atwene se tim ena hypertension so ajo ni pedua boso wo breye pa watu hwana mo watu ananso nkosi wiye bia fo ani kire mo e obidant health campaign fo na emoa o ni ntu yare na semfa mo anopai wodu so twa na ne wanya infections ahodo nti wodu nso aye wa wote ne nyasem kuma be ma yale bia adu ni pedua boso oba yale bia adu ni pedua boso nyade ahodo a yentumi modi nyina no fa ni nyina akwadan eye obidant health campaign fo e ne mo ni ntu nyina se emfa ma o na make say no a traditional practice medicine cancer for agia to mama yetumi krata edidi djuma ne ndo ni nyina nso de eye natural medicine a ye di free India disa yade a ye de kan ope o ha obi ani akire kra ya so ye no eye mienu ye obi okuma se asante mantemu ena krabopuni mantemu
ne Kumasi ne wa hojo eye daban sokoban je Kufo School Junction hodoma femprefo na je mu kire mu 0502 230 999 0502 320 999 and 0247 665 436 Uba pemo nkra hanso a ye was painted road hodoma Coca-Cola runabout ho ye ben eye Fidelity Bank no femprefo ahomaturufo iso 0502 661 346 and 059 0549 0549 951 211 0549 951 211 Omodiana for honey nyina akwadan Dr. Victor Nana Dankwa na wo mo na yere bi ha wo no e fa wo kidney ene liver no ho no ontumi tu ase emfa mo no pay Mame ko Kofi Taylor nchen na yende nkomo kakra na yema aya frefo no so entimi emre mu Kofi Nhyira good morning enko we ni ye twetwe na no pay edikan yenko Kumase ne hwede si ye mo ba mani vendor wonye mfinhia aduonu nson a obi abo no tu aku no akromfo sika omokwaje afiri ni ntemti ya je ne nkwade afiri ni nsem ya yaye Kumase Kofi asem we wote a wo se ho se ya no pay Nhyira very sad and say month of love oba kama say free we say and nipe ni abadaye na say nipe ni abadaye how nice lady from what you said ne ma mi su wu ye nche ye wasan ware wo ba nti wo a wudi say wu yi wa oda obeda essence kakakra okoyi bank ska okoyi wo bank resen 10,000 Ghana cedis per information just say ka omoji free gain 10,000 Ghana cedis 10,000 Ghana cedis sika 100 million waje ni pankwan free ni 5,000 na mode anka munyi sika ni ponko na munya no nkwa ma no Nhyira 5,000 bondo mienu 5,000 Ghana cedis common 5,000 Ghana cedis mienu omaji ge yin kwa free ni very sad we are living in a crazy world spooky world ankasa I DJ Omalo na ya hwehwema ya hinya pa bebe yedro na me say we ase no abodam we ase no yetem sese no serious because those days because ube yi obi ube kun obi agene nkwan free ni same because of 10,000 Ghana cedis when me say those days no na de na nipa suro eye moa obekonwure ma onim say aboa be chi nawe enti na nipa esura aboa jata sisire kwabrafo no me de bate na de nipa suro no nyonko nipa okrom ha wonnam say wufiri ha kwa hampo sa ha ma che kura wufiri Atomic Junction aba adwuma mu mpo no usuro efiri se kwabra ne di moto e ba yere wo atwe 9 for wo so age ofun aku ato atwene na enu asem ni afiba ejina ye dan ha sei no mi yi me phone mi nya call mi yi phone no omo behwim oba behwim ye gina enima ya o enima ya krono na ya jinsemu okrom ha tu enima ya nya se ache enura ya me ni afiba ye gina ye enima ya very sad me wura ho no pa Kofi se eye den ya se ye be ye adwuma ntra because wo hwa beba wa na kwan a akromfo de na fa so na Kofi edi na nya nne nko na asie etasi nansen etasi pa ye bedi bro ye mu kaso ha ya ebo abaye bi to sa nya me na fa afi ono de okoda yaresa bia nti wanya ni trade dim na so mo de ni sika over by 30,000 ekoye abobi ba ye mu enfimu tu 10,000 Ghana cedis o de ko ewi akete fa sika na konde ja nipa ne kwama no obetimi di tuo na akere no so agi sika no na akọ ba bia nku no bone ben Eden pa say o man ya tim na sese de eni pa pia kwa adwuma kora ba na ne yemu hyehye no aden tina nka say basa national security dia na mo ya fa ho because ya ho ba mo nsem okrum ano enye ne o da sa se sumina suja ne o man koye ma o man e fa ho ba mo nsem ya ya ta bo ya ho samla na o man Ghana dia asomdwe wa ha de peaceful country one ka kire o I said they say yenko ntokwa entwi tuo enko ntokwa nkotu abangu ye no ya ho ba mo nsem enye ba kokora okrum a enye
adentina ye nam ha efri aha kwadwuma na kwaba na tumi di moto abeje ofun ana no ha ya saka ya jimi di akọ ese na mi gina soro ase na mi gina ba no suru nya me na fa afia aka ya jimi fon de koye Nhyiraba gina fon mo komo gine fon masa boys me ni timoto so ase ebi so asema o bra oye ya na wajire no watwefon na afri wonsem adan when yezo obi na ese we me ankasa me ya victim ya jimi fon afri mi sem Wisconsin International University anim ha ya DLFM anim ya jimi fon afri mi sem wa adan okada boys no bebe bo adwuma ye pa bebe na ye adwuma kama place kana so bebe na so ya akronfo fa adan akronfo fa tete motos na sabi sem hunu na ekoso okrom ha yenye Obia ma ne ka bi ma yen ena nipa kwa adwuma ba na tata na agene nkwa ya ta wona kokofi ye firi wona yenko ayi market ne so na ye monitor na yenko afrefo ne chefise o motamo no ya so ane Nhyiraba akọ Kaneshi ukọ La Paz ukọ Accra ukọ Circle pavement o se nipa nam so Mala market pavement o se nipa nam so ye ton eduane wo so ye ton niama wo so ena nipa Madina haya akura Madina mamusuo mo na hu nka obi niama keke Madina haya nipa ne nam street ni mu ena ye ton ade o pavement na o se nipa ne nam so no atomic haya ye the provision shops aba be si pavement so ye di agro shops e dey abesi pavement so billboards akese abesi pavement so ochina mframa bi hu na ye di agro papa okroma ye di agro atomic ya ton fried rice o pavement so ye ton tchinga o pavement so obi ton ye kan say potato any bayra ya chi any preku e o pavement so oh atomic ya okola pasa ye the stand is you are ye den tade asensense so pavement so and nipa nam street no so highway ne car highway yes then nipa cars ne nipa and na pre wo main road no so highway so na ko na ya before ni bi agi pavement no so na je say ye ton ade o so now it's very sad say omo ton ade o pavement so omo say to your tax ye san ji omuska enu ya assembly no minim de nti omukwaje sankofo ni sika because semutumi pam omufiri ho minim ne nti amuji sika woje ni panisika na wo hye ne kutu pase odwuma na wo ye no eye legal nti nsira wo a na ye ji uska so what plan aton was ya ji uska nti bo won kwa se oton ade ade anko munji sky de ya anko metimi ejuro mo na so pam ni pani firi ho mo we market ndey inside yo Accra okwa tomatoes for salai o pavement so me de cocoa board wo kra de etwa mensunum cocoa board wo Ghana cocoa Freemason for no sit-on ma graphic road masa ene Accra Central ene boy animu police station ene boy animu MTT the officers no be call police station wo honumu fire service station wo honumu unima de ma me were ho hey a police for na ba drivers no ene omani wo mo so but a man na eton ade na omagye bus stop na boss Ghana cocoa board animu bus stop na kasa man na fa ni nyina me say but do mo nka hwe me Accra makofa niama wo pen mako school wo pen insira please need me kotete carpet ra or no ye de carpet esi pavement so aye ton no please ni akotete carpet na chi na driver no ye list mistake na we pure se ma che otete driver na wa che na jika carpet na wa kotete etiri na emu krampo o pavement so pavement no so na ye ton carpet no so ye wrong but please ni gina wa kotete carpet na chi na opia osemachew ya assemblies no mo pese mo kire esen okroma masade pa ne sen we assemblies na adwuma there's no way I be fa kantaman to kwan so a please if unsia please for be 4-5 e street ukọ abobroshi market we ne e kwan de da ho adwadifo ni bi dodo ni nyina koku ene mesi ba bi kura kofi uwura CMB a CMB asema ma be kan na wakin CMB unya ba bi mfa o match ko nyina poso ena ma akronfo no so awurawuram nti na ma tutu botom ade ma salmon for asala say dwe ntos for asala say dwe ama kwan na CMB crowd they very sad to the extent say kwan na cars ne nam so na mu krampo no get the need in tomatoes as say tomatoes every pavement so the abalo kwan ni mu ena o ton ade o car bi lose brake say kim nipa 1000 be wu den kofi den na onim ye matiefo no kwamra na ye be so a
e be din komo na afen so na evans day no woni mi se de te na eden a krum ha de eni amani wi aso oh masa na de se bi so abafi a me chama mu sa de bad na de ba we chama o de yenko eti obetimi afre 05340 50199 05340 50199 afi 059340 6565. Hello, good morning. Good morning. Senior Dima Biaka free. Oh, I'm Satata. We are going to react to consumer. Oh, 30 seconds, but tell mommy. Matthew, prophet, Mwana, make a debia, we don't have my family. Nippon no yes, Taro. Mobile money, sir. Oh, woman, temper. Me want to be on. Me quiet, you man, 50 million. And the other houses. What the camera, you touch me. Matemha, say, my show. Oh, but go show the mama go. Tell me a friend, woman friend Joy. Mishawa, camera. And you are, oh, when I'm seeing you. I know what is here, the Omega. No, from my team, but here, oh, I know. Now we have your hooker. And before I have no more friend, you can't die, and to the fat. And you have 1 year course, you had a pot to me, 15 cents. My report to, I'm going to see one with that. Now, maybe I had a police officer or big, or yard or. You, yeah, that's a pan of drink today. Hello, good morning. Hello, good morning. I'm so one Temenka, Fatame Pa, one Temenka. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Senior, good morning. Udima Biaka free. Me kasa fitema mo passionate ma pa na pe mo ye ami sham bebe. Yeah, that's senior. And pe me yenti o. Te mo ko am da tuja no e ade a kutia Ghana kuti o mane pa te sewan. Ano pe edu mandis na be hwe kwati edwa so no pa no pa. Personal jodi fu ade ko ya boss na cars abo ape so a aya na emobo. Na ade bi so ko so o man mu am person ni uche ezin no normal na. Meaning say Ghana had den ka be ye adwuma o de ka be ye adwuma ye wo traditional colors are use a ye de ye adwuma say taxi so fa yellow enguhu ana bidin say we ye taxi eh no crepa say na ko so me say Obia fa the private car no dey commercial car na me tunu say e ya de a normal okuri mu a because no mo ye nyan say dey almost be taxi when say so be the private car ye adwuma o cha insurance 1 year no o cha road rate 1 year yeah o cha paper bi abi. Now, so taxi no, so try and come tax. Now we do it for 6 months. I think so. You will never be drivers. Yeah, taxi drivers. Yeah. Now, so all the private cars no come ahead. You know, almost going to say, "I'm going to put your mind." Say, "Baby, that no one will say, yeah, you be asking your pa." Say, more mine. Want why? If function can once, no one the private car no come in your brief function. I'm the kind of they should change it to commercial because. All right. Private car and find a commercial car here. Hello, good morning. Good morning. We didn't be a case if you never chance to Wajina Swache. Your friend is Sako, the Amicazafita, come to 11. Sack my Antiano pay. I'm say, I'm Robert, you know. No, Kojima, Minisicano Mukuno. Yeah. I'm say, ye chiwamwa, or best half a lawyer. I'm ye Jano. Senka ye chiwom ene wakunipa ni kunibia katwacha enka obia ntumi nyesa ade we ye just Nhyiraba ya chiwo no unso no nipa na okunu no unso ya ye ubi anti na me penka mo fa asem no ye chiwo ni akubi so enu ntin koda ayi mobile phone e so mo hwe mo yi sene be ya saade na ntro bi avium okay na face nkofo na omo hyedwa wo kwan ho no se ye pe baabi ma omo kura se omo hyedwa baabi a ye dia ma omo se omo hyedwa no omo mpe ho kwan ho a omo mpe because Nhyiraba omo mpe ho because baabi a not no to ade no obi nso ba betena ho akoton ade enti no mimi nkota mi nkase me ko baabi a ye di ama no ebi e kwan chenchen enti me ko akoton ade for instance we dem pacho ye baabi a ye ton ade ye pamu ye e ko baabi e fe wa ferewa ye yi e ko aferewa no ye ti ho no mo obi a nko
Emre ni ntina na wabɔ ne tɛw na amanfo gyina line so pa. Yate. Ɛhɔ na ne nkɔfo tɔn adeɛ. Yɛda sɛ. Ewie yɛn nyina yɛ san ba hɔ back bi. Yo. So ati ase. Enti no yɛn mpanyinfoɔ no ɛsɛ sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo timi boa yɛn. Yɛn nso yɛ boa wɔn. Yɛda sɛ pa sa akɔdeɛ. Hello, good morning. Wentimi nyina so facha me pa mesra wo mmerɛ no kɔ enti wo ba bɔ ne ntiantiam 30 seconds na hunua nso enya kwan emra so bi. Hello, good morning. Hello, morning, masa. Champion, dino bia kasa free. No, family kom ke se fika so back factory. Senior me yenti anopay. Medasi. Yem pay for mo me one, mi din ka kama kata sem bi na abamu ba for mo do. Na wa bɔ ne tawa mai. For mo yo yem pay for mo nka no. Am say na tamfa ne no me ne so school so no ko na o man kuri ya me ntiase. First na me ba ka ha, ne kimbu akuya ti say fo bi si wo mu office. Fine we. Na wona ma ton wa do kama. When you come, but you must do no match. I'm a man and man out on it. We see you here when you know me, Jesse, and my better market on the your wife has Ukuma, who can feel a market man, my young to my market. Now, what they are faster better. One person is smashing no magic carcass. You say, skanky tinky now, or woman. That's it. May one more market from me, yeah, be one, please for count. Me ada no memena memena last week me ko aka kotomade bi masa police ni kigina trotro wa ho ogini skema mo lodu wo what the first gate aka blue ho kala ba kwa me ko fu no a won twe skini ti police ni chi no sidumi ya wo mu da gira be je ko ampa so gine ko ye ni du shi gina wa wo lodu ma na ya ma ko ka so a e ku ba ni etimi ma ba ni etimi e da senior mobile phone ni ya police asem police di sam ya government nke megu police juma mate ene on fosu je fun fen ye juma yate na wo mu woman wo man wo sa di nya ka so police phone wo no ya efe je de sam mi wo je pinti je wo mu ye juma nka ma sa nka ya ni ya da se pa wo di dia she won sa so mu ye na de no man wo bes mu bu police phone ya bin shira so kitan de no magie ya da se pa sa won so do adwen kire no aba hello good morning. Good morning, me bra. Mama no pay my yenti 30 seconds. Yo, me da masine juma pa mobo. Na mi nhira mo pa. Na mom mesre mobile money fo se mesre mo ani bie mu. So mo kwa ko yi o musika mo nkro bia. Mo hwe ne tene na ba bia mo kɔ no mo nkombra. Na mom nipa no so mkɔ di se juma no. Mo bi so mo se mo de hye. E na obi adi se juma de ti o mo be o mo da na. Na mo minim pa se Ghana am na yedwuma eye dom uri kosoro ba fom ye be chom se de bi mko bo kro no ya mo bo modi a chom idie minim pa se Ghana am na yedwuma na konkrofo mu ton ade on pavement isu yi mesro mo pa o mu nkwa ho hia se mo pavement isu na se ka ti free a wo okumu kwa mesre jadi fo ne pa adanu madina market obi so ma wo se me hwe ni nyama agu mesre pa ni die mo bintu asome da. Me so me da se pa. Hello, good morning. Good morning. Me pacho, we didn't be akase free. We am last caller. Mama masa kata manso. Me pacho me intio. Me pacho said ye ka no market asem no. Market ne dia wudu ahyiama. Omo ahyeja no wo kwan no ho. E na ka akase atwemu dia ekotema, efri tema, eba katamaso konu. E kwan dia ni ho. Na wunnem na wo ho kokɔ bi niama wo kwan ne mu a na wo be ho ade ode bɛyɛ saa na motofo nso ni nemu enso ensio ba omo bedwane na ka ba de a omo nsuro na mo wo a wonam no ma wo ho ka obi niama wo kwan ne mu wo be no wo sɛ da no wo kɔɔye medase me so medase pa na yedi dwumadie no ye wia ne service ya tamo na so mo fa nche yen ma mo frɛ no ya tamo na so apa honya de a ye betumi afa nti ebesere ma mo fa nche na no pai ehu behia pa sɛ wo betumi asifie na wadam ohun me de bia metaka kyerɛw amanfo fie mu atu atena na ha adwen yi pa ha adwen nti ha adwen pa nko moden bomoden na epai asase na sidan na watem na wo huntimi to why wo pa asase part of ani kyerɛ mu wo Benji Estate and Invest. There was assassinated with Topoli. I can near 25,000 Ghana cedis. Nanso near 20,000. Oh, a year shy Osudo Kunso.
asase no bi wɔ hɔ no ma ɛnɛ ɛyɛ 20 after Central University no ɛyɛ B5 Enquiries mpotem hɔ no mo nso na yɛ 60,000 nanso na 5,000 pro ma wo nsa ka asase no mu apam me sa ka wo sɛ wobɛhia sɛ wobɛyɛ deposit ɛyɛ 5,000 pɛ na ya maw na eboso mako miensa na de atua de aka ne nyinaa enso ne nyam kane nyinaa wasase ne so wasase no so krata asem gutua wi a na watwi mienu pepepe na ya ne nyinaa karo de amaw na bibia tumi akoye pa niam ahodo abɛhia de asifiri nso obi abetumi aboa na wo nsa ka bi na de udwuma frempanimfo ne aso ye no ɛwɔ krabo premantemo tema ɛyɛ community 25 DPS junction hodoma eben ɛyɛ goodness filling station ne di hwɛ ne mo ɛyɛ 0555 0554 0554 452 689 0554 452 689 and 0504 199 809. Mesaka no pay so upon the hunya entina Dr. Tamada so to nsafra no pay medimafo was it Dr. Tamada so medimafo eba clinic na to nsafra we Ghanaian a wahuna manene wa wo ho ayeten watu na monsa wunya jefunu ngopa fa ni nyina akwada medimafo eba clinic nyemo ne ntu ase efa maum onsu stroke na achi we obubu agu fo ntumi nya ho hwe waist paint na adu ni pedua boso ukotodwe ntumi nya ho hwe fa ni nyina akwada medimafo ne mo ntu ase efa maum ye waso ni bi wanka bo premantemu poku ase mayira omode na kwakwaja yere na nso apomode ne man kon kan fa maum 0244 774 282 and 0500 727 215. State Investment Limited and to nsafra no pay asas papa wo papa de abo brade so be si ufie siso de ye wo litigation free land na hodo ho no ma wo ba so anu obi ani asem ta ye wasase ni bia o sha house apro ni ampotem ho no ma half plot in 15,000 Ghana cedis and na full plot in 30,000 dodo aplam location no afie nya half no eye 25,000 and na full plot no say 50,000 Ghana cedis ukopia do wen ya ampotem a full plot in 20,000 and a half plot no say 10,000 Ghana cedis to pay. The location here of the Ashaman Michelle Camp Road na yani Tulaku police station na di hwe ne mum frempeni na di mu enchire mu 0541 196 364 0541 196 364 and 0242 365 228 0242 365 228. Yes, say home run say your trusted partner in land sales. Kofi so ya tam na koyi pa nche ne yeko Father Abraham China ye no makwa kwedi nkoma no pay na ye be do mase okay ye be do mase so omo ya so patie ye bibia koso na hu se my fine pa oh why come me meeting uti no efe pa endra me hu ka se me so kwa akobo ehwa na hwansa no adwuma oh Serene oh okay oh okay beauty parlor why na kama pa agbogba jansia oh okay ono na why meeting kama masani mu kama okay na why na kama so ame nti eno na me di kodi daddy Lumba no nti ticket na bi mu nto ye mesrew star 714 star 888 bo 8 no mako miensa na for hash ka ho wo send option no wo honom VVIP na wo pe say regular na wo pa simple kra we ni the form say nan nante na nyame ya adom akina numere yenhia what you say we wankwa waja wo we pa ho adaban anyutofo e banya sem kuma kofi ntini na asefo edom bebre na ba na obi ame mabo mode akọ Serene palo haya akoye uti no obi za sem kuma akoye meeting se ebe kwa so Grand Arena Grand Arena aha nti bomodin so beba 7 p.m. sharp echina ebe wura pa nti Ghana ni wa ma wa ye onwa bro na omde na mo se ashort no omo se ni amani bi ashort o ya ya no mo raba ibi omo se ashort tebio mbo ha on na body e mo anya bi anto bi a me di bi aba ha se nti no me ba be chicha ma munya Kofi wo mo mlaje ana
Debi enye omo. Ebe junsem. That boys na ya wade no. Marion ayi. Adwumayefo na wo kan. Zigi. Nhyiraba Kwadwo Sammy. Oh, there me dey how. Me di bi aba nti me cha wam. Cause me o ma short water. Condom na short water. Condom na short. Enti ebi wo kufitela nchen. Nti wi nya bia wo de. Hunu kukuam. O so be chi bia ma mo nti no. Mema na nne ebia agro be koso no. Ana manka ni. Ya kona we nya bia. Eja ya fire say brand ambassadors yi. Ya di bia begu ya. Somebody amasa mo hwen so. Nti me de be 20 na ba say. Ya take ovi. Nti me cha wam. Enen so madafo ba kudi na wo danti bo project ya ma me monitor ne enko for da blam temre no kopa. Enti ene madafo ba kudi na wo da ne den de Porsche ese edu dodo na friend ma me denchi. Ene eye wa wo da na wo wote Kragon Crab 37 opposite SDHH no ewo Accra ha ya ne eye wo birthday nti Kofi Bombodi ane project ni video no ema me na maba we ne ho ofe pa fa video no mom to so ma me na happy birthday enko fama Porsche Asare Porsche ase edu fa che mi ade ne kura da nya asa no be pa me sum ne kura Porsche ase edu dodo na fro ma me denchi ene wa woda enti de ka ne say may this special day bring you joy, professional advancement, accolade, and the most importantly, divine empowerment to overcome challenges. Be our brabum. Ebiensumo all your heartfelt desires and silent prayers fulfilled in Jesus' name. Tene Porsche said do do awodano. Empire ya bo nyina de ma won se ye nia ba Porsche Yankopon nya okese no mpagyaw. Said wa ho fete ne nyame ma enkunimdie mra wa brabum. Ade biere we se akon brabum no Yankopon nyifiri honom. Ne mna brabo no ne man konkan emfa mount we eye happy birthday enkonfa maun Porsche se do na bom la ne say ma be denchi wote eye Kragon Crab 37 eye opposite SDHH no ewo Kragon Krampopuri mantemete ne Porsche se do Yankopon nya okese no ma woda no enye kese pa nanso so ye vice day nti wa woda ne de esi da soronko na kofitela so do bepio nti yesra wa animre bondi ana fre kofina onfa umpi na awoda no bibia nkwa kama pa informant we happy birthday mfa nkoma Porsche esedu na yakwe no Ghana tiefo ya da munyina asesa mo kan ya ho fira no pa no nse bepempempenso enti Yankopon wonhyira mo so amofra ye nyina no Yankopon wonhyira mo pa se mo kan ya ho na enedua yinsu dwumadie no bibia kɔ bɔkɔ ede ma yen ye crossover na yakɔ Fada Abraham chen na yakɔ fa ya pomode ho nkyerɛkyerɛ no dia pa se wantimi ka bia wa na dia meje so ye Nhyiraba Kwadwo Sammy bi me DJ obo nyum de ma me anɔpɛ no ye DJ Omalion ne bɔ machi ban bɔ nyum chichimi fudie ni furu manyina so de ma me maka me Yankopon ya adoma ye besan akyira ɛda foforo bye bye.